CEM barim Karlitang Mongol Sing Ingtia Hemanung Devaka Pikibia Hem Mechode. Di Pulam Ding Road 8 kilo along around Repen Forest Department ang long kipripom. Arlong pira ang long along British atong kido hod kibitekang hormu kelongpon. Aprang si Birta kilang arato anapan kartong pajero kartong. Non Karbi Longri Abirta long pen ojang terangpi non Birta ang ton pen arjupong sena. Ini aruni paikri isi arni anerlo por paikri isi apor malong di porong supi rong mongvi along CEM barim Karlitang Mongol Sing Ingtia Hemanung along devaka pika pakreng pupen mege thorpen mega ceteran duga jok devaki biahem mechode. Bonta tong sikot pen mika pamya patuma phan phat ponsi ongdung hemrit hormu hortaranta pajok ponlo. Lapen devaka pakreng mege thorla somia kripensi ceteran dut tahai lapen bangso meki chohot suri thong kep plikep an nohok dun lopusi a hema hempu rajib intipen perang ke thengno nang pachi Niliman Sri Bidasing Be Nili Senior Station Officer Dipu Fire Brigade long pello Nilitum Bajikre sira 45 minute apor mi cho khobor long si ladak long mongwe puwa jagat mi cho khobor long si nitum loge loge bang phirlo gari humni bang phirlo lapen daga jagat nang thek thulong lo ladak na thaklong ke ex CM morsing tia alangli hem backside nat la rabor pak ke pakreng adim migi thor homa si mechu ur pusithan la seni tum na thaklong loge loge pen tum gari humni pen lang abiglo none complete mi map pamilo te kana hok kon bak dol ta kena hok bang ke ni tum ta non arju Pada dipin pen fire brigade tu macam nang apor pen nangli tu rong malas si, memang ye hamong cilo lah si fire brigade department pen itu cilo parkik lo, apor pada dipin pen timely pen apa lidun pun itu, ini aku pen cilo parkik. formu bang kan hok bis Formu bang ke 30 to 40,000 pusin itu dono ko assessment kuri lah, robor si bikop tu mati. ni la robot store room Robor store belak ya betang tak. tele kon apor lan ta Apor ke nangli tu lang dono taratari mana litu na malang tek tek lo 11:30 long si panceng bo, ta la sopon pen der dipin masih fire brigade nangli rong lo, kontak mah di. Kuson masih lagi culung loh kalau Me akri pen jipon itu mah hateng ya di robot si store mah tiap. Aku anu nat si urta urbom ya, mah apa sih ceteran deh. Bini aruni paikri isi arni analo por paisi apor malom di Pulam Ding Road nilalom biro fisa dong 8 kilo along forest mate ing namang long aron repen kipri. Laso ang nam kipri along forest sai kam lapen rong sora tung kethan pona tingki risim kang tangki odatung KPLT KLNLF lapen PDC ke atom si aron repen kipri pon peta than pon. Towara raya lom setami KPLT KLNLF lapen PDC ke asongamen pen amek ke erpen tok pon si tarpang hekta tarpon. Nilalom abi open phong pli phong po ang songapan tong jerpen palipiklo sitami non puanta thang nata saita dengpon pi pusi bi open thanpon lapen theng piki pitang an ke forest atom amithang motor van pen office an chepale lakpo la an si sispo pata ranger pen nang thanpon lapen jong si forest pen kachi songkhang un e pulotang te security aphan police CRPF atoma phan sitami wanang kokpo lapen Karbi Long Autonomous Council pen sitami nang cherabdun nangpo nonamat siding nang pupata ranger pen ningjepon Afan itu ransom charge isiap pronop terang alang lihat tu mi alam pelon itu man dak recovery pakuri tu ate laso prang pen dak birusa report ateng pen ada increasement dulu pusi alang li report nang jipilo asal laso teng itu man la isiap sar dan itu man to ikon itu nang lain lo ahok dak teng pi pinang ingna kaparu dulu lasin litum laso non atumi ben recovery pangcheng ilo laso la ki karjulong ateng gedak KPLT lapen kian le atum se laso long le do khol puse joy pen tum khobor long athe la dak signboard pen ne kache tada do laso teng bolde arang litum se ki penlo ma to tin me melo kenal itu forest department he isiap ta dolo lapan protection ranger mondol ingling dan diglo alang litum pen
la kipelti la pen ken lep ta do pusipu la so hut chingwa teng te alang tum ington po pusipu ha thing pi ne bang ke sitanil tum bang forest department magala kitang ana thing pi magale tum department hoi recovery kori pon tum range office pon la po do pusia jiglong jagdara pone pone alang lita aso siap atum pen chingwa ahon do pusi Sila suka sing wahai di situ. pula ke pugo ya asal la thing pi pita ange nil tum la recovery ho na prekda dong ri pusi alang le tum afan chunu ri den thulo nil tum aron nek me tum ako singki pame by force military force ta nil tum chewan iksi la so kapa la indang aparu kapang ton ji ha tum ji songnang ki ko nangkap ko isep sar la pen protection ranger wanili da dolo la suhut mangela whole life hanta ke flak tang hedi nitung la sorni 16 piece ni dola hanta da ke flak tang atheng pini tum recovery ponlong la ben la heri lali la ben simul pini atheng pi nil tum la fresh jitu non kapak kare hedi atumi recovery pon nil tum bank keblo ako pi da bank kre thombak la truck long uthai lo la pen la so tang net tum ako range office pone ke hadak pon sila so thang pi sisik po la pen la revenue aso collection aminu dudhu ko Sala nini. isep atum pen la asong atum chingwai pen la so phi bang ke nongko ke thang pi pakrai bang ga julong la ke matha dampul de la tumda rong sor dak kidu ga siksa ka jene la so theng pi wala sonam pi along selang tum chuklem chudam bom arum bange tharmit la pa hansu pini chuklem bom sela tum akai ningkang sia pharman ge la athe dak chutiki chudat athai we alang tu la so ang nam si la tum reng ik cholo theng chejor bo ba la arum nane space do bodela tharmit pini chuklem ko ase so aning hipung pa ajone alang litum ta dak local ai sa pusi rong sor dala pini aning kipung son si tum dani aside kachiri du kusar jima ako nona tum da thekong le pu hapuna ta bidisige da pini la la so thengpia rong ting chitok thep thip dala ta akola da isia a problem number dun thuli bo dak 8 kilo arboretum lamding road lo lahai non lom illegalities encroachment do lam ba puthak bangke ni tu bangke report bangke pi bom la he ang song haro charity dim phan sitame non anda pinya nianta council bang son tong ne no anda thang action na pa ani bata mai thang lo ta na pi pelang mas ni tu bang ta yo mi thang jung bangke claim ni ane claim un ane claim lo sono anda ge tu bangka sa dum copy direction sila sikang hong dok loi tum tumta ke claim phan si Department hoi pen ali tum decision. hoi pen ke la decision non ko ka julonga teng bangke nili tum dak sara tuma pu ke eviction doi pu sa eviction da men tu tong doi ni la bangke ai hem kim tang et tong phito eviction dong do pone mate ko men tu tong pone no ana tang tela asi comment tu tong doi ni la bang li tum chin je lo sa nili tum dak staff do pro tum la li tum bang phot tok tong ke report kapothai lok ta batai thompi ni dolo asang pare council sor higher authority dum copy tong decision en ma labang men tu ma lang tung ki wi la hai kam ta aso pathak singon tum ta dak chong hong prong lo un an yu thong dak phul lok ke ani wang ali tum dam lo khang dun lo a pe ke che theng jung jang adolo da ka che bhong adolo kenal left da dak ta dolo pdc ke da dolo ako la ke PLT da ta dolo dak dolab lo dak ang ton songot tuman ke ayak tumbang ke ladak a hot ken ta tuma men pen ken ta ma do ko thek la ba ni chin de lo he sanil tum dang dang mutte pa bon nampo ke wangot ten ta data ani wang ta ka chi bhong ka chi la son suluk so dak tumon do ko lo asia so lambang hairo thri tum ta prab jin pen pen si decision and that si melo Kenal tu forest do pajai pajui a pen do ko ti hodai mai kali same hene ke ching pene ching ki than ke ing samjin ti sa parni sinili tum
headquarter pen sa tuma hon bangke mate chether pa hap hap dokok le pho Tela dak sai ke claim tuma mate thekloi nangli tumta nili tum staff tum damate sang kok di ami tuma theklong det ti setame akol tum bang era philo bolote akomit ko chido thui Karbi ang longalong ta manghumi mi la penlang mi miason pinang ando la sonsi la kha ingkoy rapo duar baguri constituency kaparlo arlong pira along British atum kido hot serup ki bitikang amarjong pa arlong det pusi sarsara tum pen thanpong arlong pira anglong adung het along kido khorsing tok bi arong arada tum pherang ke thingnu kaning je ponalam the arjusena area lo dai homosti lo dak dai thor area si puri dak along pira pu tok biarong chelu lo ladak ba adha kilometer alaan baki dopo asi akko pen adin pula dak along pira pu dak do lang mimi ason tapi along pira pudang de lopo asamis men ke bang pura pira pu ting hoi pula kami arleng bang ke ing hoi pula arlong ing hoi lasi ladak do lang mi pik pik lasi nili tumta alang li kiling sang ho perang ki pensi nang humri lo wang lo lada karbeng long along ka cepa klang dunia pan made pa klang pan karbeng long along ka phul kimu du ulang so cepa klang dunia pan si alang di perang ki pensi nili tumdak na humri lo along pira lo tela bang so along pira long ani ding pik sike do iglu man tela la hai arlong amukha ke na tum chini du ni ma mane la pusar tum nang khan lo aku ku richo din ahut dim tu mane hem la so hem long si mane sar tum nang than ke rada richo hem lo mane apang pirthi kang duga hut dim tu pot nilita lan chini ba me sidami pirthi kang duga dim hut dim tu aposi ladak isi arnam ba montri atum richo tum hem bonai kang lo bonai pen pineson bak montri richo tum da chok ti duta hello amasi arnam bang aning pine chikeng ke amasi dak paru tuet pusi arjilo sa nang than tenali tung gedak tebok terai asor ma hilowing asor iglu ni nilitung ke tebok terai lo ladak la adha kilometer velo po kaita dambom ang bom lo Hanboka pen pherang ki Robinson kiling Karbi Longri Abirta long birta nang pali. Tala ansikang ton chalo kaduka via phanta kardo.